десалық болсын. Бос уақытын көріміз, бос уақытта күшімді енделеміз. Сонан кейін барып, бейлерді ойын достармен манияға барамыз. Демалыға барамыз. Білім сол бізді енді. Білім енді мен Ташкентте де оқыдым, бірақ оқыңа кеттім ой жатты. Шымкентте де оқыдым. Ой жаттан да 4-ші курстан, Ташкентте 2-ші курстан тастап. Сосын осы біздің жүрген академияға түстік. Нағып жүрдім дедім, нағып жүрмін. Ұйқы басып, сразу айтам. Бірден айтам. Ұйқыдан басып, көңіл күй болмайды. Сондай Алла Тағала сондай қасиет бергенде мен дүниежүзіне бейбітшілік жасауға тырысатын едім. Барлық жерде тыныштық, барлығы бір бірін сыйлап, бір бірін алақанына салып, бәрі бір бірін жақсы көретіндей. Ең бақыт отбасы деген өзің отбасың бар, өзің бала шағаң бар, өзің үйің бар, өзің демалатын жерің, кешігесін үйде күтіп алатын жерің. Бір бала шайың ішсең де үйде отыр. Өзің өлең төсегің дейді. Бірінші бастан бастап мақта шаптым. Үш ай жұмыс істеп, бірақ бізге 24 рубль алдық, сол 5-ші класты есімде. Мен көпсі шетелде демалғысы келеді, бәрі шетелге барғысы келеді. Я шетелде де болды, бірақ мен әр қанша жыл болды, 30 жыл болды сахнада жүргенімізге, сол әр облыста мен Алла Тағала берген достарым бар, соларға қыдырып барған жақсы көремін, соларға бір апта. Патриот елін сүю керек, отбасын сүю керек, достарын сыйлау керек, бәрін қадірлеу. Енді ер адам деген ол отанын сүйетін адам болу керек, бірінші жыл. Одан кейін Серке Қожамқұлова, Амин апамыз бар, Асанәлі атамыз бар. Кейінгі мынау тамақта қанша ағаларымыз бар, Құдайберген аға, Тоңшыбай ағамыз бар, Лиди апайымыз бар, Тоқсын ағамыз бар, Мейірман ағамыз бар, Балжан ағамыз бар. Өзі тегі болса, ешқандай жаманшылық қалмайды. Тек былай істе, сыйла, алақан сал, үлкенді де сыйла, кішкентай да сыйла, қолынан келгенше деп бәрінен айтып отырамыз. Мен барлық киноны көрем, мен драманы көрем, комедияны көрем. Керемет себе біздің егемен далғанымызға 25 жыл болды, аяқ ауасы бәрі керемет болды. Бірденен, қазіргі 25 жасар баладан да сұрасың, көп нені жауап берем, біздің 25 жылдық болды, Аллаға шүкір. Бәр жаңан аяқ ауасы жақсы. Қалың кейім жүр, аяғына етігіңді кейіп жүрді. Бізге ет кей деген ет кеймей туфлиінен кетіп қалады, не қалады. Қазір соның бәрі шығып жатыр болды. Қалың кейініп жүр, жаңырау қаласың. Мен Қазақстан қай қаласы деген айтып кеттім, достарым бірді. Бәрлік қаласы керемет. Енді бірақ өнер ортасы Алматы ғой, а бірақ бәрлік қаласы керемет. Бүкіл студенттеріміздің жастық шағы. Таулы керемет. Бұрын ауырай керемет Алмалы қала еді, енді қазір ауырай бұл күті, сонда да Алмалы қала. Мен бешбармақтың тек жаймасын жай алмайын, бірақ тамақтың бәріністі. Бейбігіл апамыз бар, оның аржағында қанша айтсап кете береді ол. Қалық әндері бар, қазірге әндеріміз, жүректің шыққан әндерін бәр мағын. Қанша театр бар, қанша кинотеатрлар бар, бәрімен режиссерлар да бар, бәрімен арасам, бәрін жақсыстырам, бәрі достар. Еліміз тыныш болып, оқып атқан қарындастарымызға, інілерімізге, жұмыс табып атқан, үйде отырған жеңгелерімізге бір тілерім, денсаулықтары мықты болсын. Инстаграм. Сіз өте керемет, сіз өте аққаныңыз, сіз өте сұлусыз, сіз өте ақ жарқынсыз, сіз өте кіші пейілсіз. Бауырым. Жоқ, мен оны шаштарына шыққаны мән бермейм, себебі олар жүрегі таза болса, текті болса болды.
отбасына ие болу керек қой. Бала шағасы аман болып, соларға қолына келгенше ақылын айтып соны. Торт. Туған күнінде торт деп, соны туған күнінде келіп, мен ұмытып кеттім соны.